sisih kalau tarakak, mungkin lah namuah ko dah rindu batibo bagurau jo Insan. Lah lapeh tarakak pado malam ko, tapi San kurang sasaik sabarango, ado nak kurang. Biasonyo kami mancaliak Insan langkok jo pakaian, pakai tenda, kalau buliah mintak jo kito, tolong pakai kipak tu, San. Nak pasang lipstick. Iyo, samo santai lah. Tolong sikit lagi, ya. Malaki urang salasai, bia barendang juo, baa jilbab balun ka dipakai, daster nyo indak ado. Baa jilbab ka dipakai, daster nyo alun ado. Usah tangguang-tangguang mamilai, sampai ka nan bagundainyo, kok jilbab alun ka dipakai, mintak upahnyo ka Pak Dewan malam ko. Kok jilbab alun ka dipakai, mambali badak ka Pak Dewan mintak malam ko. Ya, tolong panitia dipasahan supayo indak rampok ni. Maksud ko jadi Siti Nurbiah, indak bapakai jilbab, tolong carikan daster. Kalau untuak mambali badak, batua ado dari Pak Dewan. Di jalan mano ko rusak, mako dah sabarang oto sajo. Urang kawan indak taraso lalu dipandang sajo. Tadi kawan indak taraso lalu dipandang sajo. Lah jaleh oto rusak di jalan, dipandang batu tanggonyo. Basongko di pulangan, biasa malam. Supayo tak lapeh rindu. Kita tinggalkan dulu yo suci jo bungo cempako, kita jalan kepada basah. Bagoro salam dan basah kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir pado malam ko. Malalui bagoro salam jo lenggang ko, mari samo kito bangun kebaikan hati, kito paarek tali silaturahmi kito ka dunsanak. Tolong, Eka Kocak, Ina, Ison, Eka, patenggangkan dan basah nan manando ko di iko. Sapa pado iko? Patang-patang pai ka lapau, ka lapau mambalikan duo saratuih lauak sinan laki untuak dimasak jo lado pulo. Bukan kebetulan ka basah bakurang, balintang hati ka tanah itu. Lah baganti pulo tahun 2025. Sabalah Cina yang ikut. Sana mo. Nak kena udah lewat tadi. Anak gadih Jolong Gadang. Alih salah, alih. Nah, nak kuning tu. Alih ni tak sakit. Ada CCTV ai. Goyang, Biai. Pada manganduang. Lah bara bulan tu? Siti Nurbiah indak balaki, Pak Dewan noi, tapi inyo manganduang juo. Pak Dewan tolonglah jo bicaro. Awak bapak laki lah indak bapak, anak ambo indak bapak, anak ambo. Mako jaleh lalok supayo juo dek ikerai, indak bapak anak jadinyo, awak lah gaek manganduang juo. Pado ndak bapak anak Biai ko, ka Pak Dewan cubo baiyo, ka Pak Dewan cubo baiyo. Ka Pak Dewan cubo baiyo, nan kanduang lai ko tukang iyo, malaluan ko tukang iyo, malaluan. Alah batua ati den ibo, indak ado pertanggungjawaban, indak ado pertanggungjawaban. Pertanggungjawaban sia nan ka mintak, jan sumbarang tu jua marampang, jan sumbarang tu jua marampang. Tantu tangguang jawab alah tukang moya, awak cuiko nyo anu sajo, awak cuiko nyo aniang sajo. Baa tukang moya dek basalakan dek bengkorai, inyo tak sato, sato pulo, tak tahu manahu inyo malakon. Wakatu murau beda pangkalan, singgah karano buatan kami baduo, karano buatan kami baduo. Bujang Marando. Sabalun kito ka Koto Alam Bareh Maha, kandak dari Sungai Lantiang sakato, kito bari kandak dah Sutan. Lagu Babintang kan Pak Tukabulu. Ya, Bujang Tukabulu. Dek urang banyak cubolah danga urang kanduang, carito urang paburu. Nah, bagi dunsanak kami dalam anak lagu katu kito dah mulai banyak, tolong disurekkan. Hah? Ginyang Mak Taci. Ginyang Mak Taci. Nah, kito cek dulu. Dan sumbangan dari Pak Dewan kito, iko sumbangan kotak adun pabali. 500.000 ko dari Pak Zulfahmi, anggota dewan kito. Ya, ko sumbangan untuk membantu acara kito pada malam ini. Basaba, Ca Rina. Siti Nurbiah dari, kalau untuk pembeli badak, jadi, salam daripada sampean. Kak Uca, dia titip salam. Mama Ina. Nah, yo, Jawa. Eh, dak sago. Oh, salam ka Kak Uca, nah. Ya, tolong Ca Rina, Isan Salatoika. Kito antakan bana di Pak Tukabulu. Ya, kito antakan dah Sutan ke sampai-sampai. Eka, nanti dulu kan. Sabab pada itu kan. Lah dicubo mangunci peti, peti den kunci den kabek arek, balatak bunyi di dalam. Kato hati lah dah suka uji, lah dicubo ka mamatang kabek, dia bakuncak mati. Nah, Eka. Ya, Kamar. Nampak baru. Nah, udah raso ginyang sabatang kukuah, artinyo. Raso ginyang makan. Iyo, ha, nampak dek Bang tu. Mengucapkan selamat berbulan sama laki dan salam-salam dan kayuan kepada dunsanak-dunsanak kito kawan sapagurauan. Bacanggu talang saruih dan kito sadang direndam tetap pada malam tu, indak basibak jo basisiah, bukan tigo jo babatu. Dapek salam dari dan kayuan. Selamat berbulan sama laki juga, kito barek tadi silaturahmi kito malalui bagurau sadang direndam. Kito bapanjang. Bali ciek lato-lato dah, dah. Layak main nan kocik. Siti Nurbiah, pasan dak kayo. Baliak lah jadi Maison dak bani. Buka lah. Di Malalang, kan? Pakai lato-lato ciek ni. Kok di bawah janjang lato-lato jualan, kan? Aku pasan dak kayo. Di bawah janjang lato-lato jualan, ambil ya. Oi, lato-lato karesan tingga sabalah. Antah dek apo, dak kayo banyak-banyak. Den sambiak-sambiak alah urang gila. Kalau badatang nak baadil pakasana lato. Alah tu, bukalah, maleh nai bacabiaknyo. Apak Dewan Kareson inyo lah ka pulang. Oi, dek bini nyo manelpon sajak jatuah. Tarimo kasih Pak Dewan lai manyumbang. Pacaran tujuan laksana acara kito. Alah tu. Kita tinggalkan dulu satu taruh, satu kabulu. Berikut kita sedikit sementara. Kito agiah pulo kandak basarah kito nan cukup baru terus, ya. Baklasik kito sabar dulu. Di lagu iko Rina urang Sungai Ang manakan partamo, ya. Dari Sungai Langsiangan sakato, bakandak lagu 50.000 ka lagu panarakan baliau, Koto Alam Bareh Maha. Dan tiriak ucapan salamaik bagurau salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang pado malam kini. Dan bapasan Langsiangan sakato di siko, di lagu Koto Alam Bareh Maha, badanga dek Bungo Sungai Ang. Bakandak lagu ka Bareh Maha, Kito bagurau balaruik malam, sampaikan dek Rina ka gunjainyo, bacokan pantun dek Pak Wan. Aroknyo Ina mambari kaba, dek kaba ka paubek palarai damam, tapi baa barito buruak kami tarimo, Rina lah sairiang jo nan lain. Koto Alam, Padang Malam. Karate keteknyo, pantunnyo panjang lah. Aneh. Banyak sumuik ya. Paling silet tadi tu. Koto Alam barenyo, Sungai Lasiang sakato mamintaknyo, nan mamintaknyo nan kanduang. Bacarai banyak nan takana, basuo indak disambuiknyo, basuo indak disambuiknyo. Sabalun pindah mikro ka Ison Oca sarato Eka dari Sungai Lasiangan sakato, nan bakandak lagu Koto Alam Parema, undang Rina Sanaboy. Oh, Sungai Lasiangan di Kabupaten kita mamacah. Lai datang di Sungai Lasiangan, lai bakandak ka lagu iko, lai bakandak ka lagu iko. Siang manjadi angek, angek, kok mamimpi nan manggilo, kok mamimpi nan manggilo. Di malam lah, ya. Masih dari Sungai Lasiangan, sayo nak bakandak lagu iko dipapanjang, tapi ka sukai pulo kan. Apa tu, Nek, Nek, Nek? Siang manjadi angan-angan, malam mimpi nan mandayo. Siang manjadi angan-angan, malam mimpi nan manggilo. Lagu iko nan bakandak, udah suka duduak di muko, mangadek daso, aniang-aniang sajo. Oi, kok malam jadi rahasia, kok siang awak dimabuaknyo, rusuah dek muda Oi, bakandak ka Koto Alam, kandak banyak di dendang, kandak banyak di dendang. Alun tantu dari Tuaka Karam, bapindah urang ka Bara, bapindah urang ka Bara. nan bana, tunai nan siangan saiyo di lagu panarakan Banjar Koto Alam Palembang. Sungai Lansia bagana lagi, dek lai rami samalam ko, dek lai rami samalam ko. Arek ditampuak Sungai Lansia. Kito tinggakan dulu kandak dunsanak di labu ino, Koto Alam Palembang. Selamat datang dunsanak-dunsanak kito, tamu-tamu undangan kito nan baru tibo. Nan masih di lua, samo ka dalam, kito duduak, di bangku kito masih banyak nan kosong.